Brilliant ball, it's a great run as well from Isco. Takes it off the toe of Marcelo. Back to Benzema, who started the move. Takes a few skibbles, comes to Marcelo! He's not embarrassed to make it 3-0. Too much space and time for Karim Benzema coming inside. You know, he took a couple of touches coming inside and then had the shot that deflected off. Doben, bele tau headset. Ah, di'ak. Obrigada, eh. Seconds ago, they were defending. Ha'u-nia família kontente bainhira ha'u hatudu domin. Sente hirus ne'e buat naturál ida. Maibé, iha dalan pozitivu barak hodi maneja. Ita-boot sei hili dalan ida ne'ebé?